яман язылагъан. Къыямат гюн шо китапны къайтарып бере оьзюгер. Аталарыбыз, аналарыбыз, Адамдан башлап къыямат гюн болгъунчагъа Аллагь яратгъанча халкъ барысы да, уллулар да, гиччилер де, артдагъылар да, алдагъылар да, къатынлар да, уланлар да, эргишилер бары да тургъан заманда, шо вакътиде Аллагьу Таала шо бизин башларыбызда малайиклер язгъан китапны, шонда яхшыян кёп буса, бусурман гиши, иман булан гетген гишини, шонда онг яндан китабы да берип, шонда берип, оьзю охуп биле деп айта, къарап, нече амалы бар, яхшы заты кёпмю, яман яны кёпмю. Мисалы, инсан оьзюню ахыратыны ябып битген заманда, дюньядан гетген заманда о китап ябыла. Ябылгъан сонг да дагъы да арты гесилмейген яхшылыкълар гелеген затлар бар. Бу оьзю этген амалдан къайры. Гиши этген амалдан да дагъы пайда болагъан. Недир бириси? Бириси علم ينتفع به, бир адам илму къоюп гетген буса. Я да бир Къуран яза, я да китап яза, я да илму охута, я да бир адам Къуран охута. Шо оьзю охутгъан Къуран биревден биревге охута тургъан, илмуну биревден биревге бере тургъан чакъы. Шо илму исламны сакълай, динни сакълай, талай эте, зулматдан, къарангылыкъдан исламгъа, Аллагьгъа герти къул эте, динге гелтире шо. Шуну булан, шо бир, шо илму булан да къабургъа баргъан заманда да къабуруна нур булакъ болуп, шо пайда берип тура оьлген сонг да. Яхшылыкъларына яхшылыкълар къошуп тура. Талайлыгъыны уьстюне талайлыкълар къошула. Женнетдеги даражаларына даражалар къошулуп тура. Шо оьзюню илмусу артындан шо юрюлюп тургъанча, илму охулуп тургъанча. Сонг экинчиси صدقة جارية. Не затдыр о да? Межит тикген буса, авул межит болуп, жума межит болуп, межитлер, я мадраса тикген буса, я да кёпюрлер, я да болачы бир гьайванлар гьимаят этген буса, инсанлар сув тартгъан буса, газ да бакъча тюгюл. Инсанлар оьзлери, муъминлер къоллайгъан, пайдаланагъан затны оьзюнден сонг шо къалса, бир адамдан сонг бир яхшы зат, шо зат, шо да къолланып тургъан чакъы да къабуруна шо, нечакъы халкъ шону пайдаланса, 100 адам буса, 100 керен арта, 1000 керен, 1000 адам ичген буса, 1000 адам пайдалана буса, 1000 керен, миллион адам пайдалана буса, миллион керен шо артып, къабуруна нур болуп, шо да яхшылыкъланы тёгюп турагъан зат бола. Ондан сонг уьчюнчюсю недир десе, ولد صالح, бир баласы къалмакъ. Оьзюнден сонг гетип барагъан заманда оьзю намаз къылагъан, Аллагьгъа инанагъан, намаз къылагъан, пайхаммарны гететеген, Къуранны охуйгъан шо баласы къалса оьзюнден сонг, шо оьзю савда йимик, къабуруна оьзю этген йимик, оьзюню уланы этсе де шону йимик бола чы да, къабуруна нур тёгюлюп тура. Беш намаз къылгъан заманда, ораза тутгъан заманда, улан тасбигь этгенде, улан зикр этгенде, салават салгъанда, малайиклер оьзю о улангъа береген чакъыны атасына да бере деп айта. Шо кюйде нур тёгюлюп тура. Оьзюнден сонг бир дин этеген, намаз къылагъан, Аллагьгъа къуллукъ этеген бир баласы къалмакъ, о да уллу талайлыкъ. Эки-уьч къалса чы, о эки керен, уьч керен арта, ондан уллу талайлыкъ болмас. Масала, бир хабар да бар, бир яхшы гиши гелип, бир къабурларда эртен-ахшам юрюйген адам, бир керен къабурларда къалгъыды деп айта. Къалгъыгъан заманда гёре, ичинде бары да къабур агьлулар ичинде чёплене, гьариси гьар ерде ала, бириси бир диван йимик, бир сыйлы да калгъан, токътагъан бир пача йимик. Бу сорай барып огъар: «Ассаламу алейкум». «Алейкум салам. Сен кимсен, булар не эте?» «Булар муъминлени, биз айтабыз чы да, гюнтувуш, гюнбатышны арасында муъминлени ругьларын етишдир деп айтып, муъминлер савгъат этип йиберген зикрудан, Къурандан, тасбигьинден, Аллагьым дагъы бары да муъминлени юрек, шу къабурларына етишдир деп айтагъан дуа булан йиберген затны чёплей булар», — деп айта. «А сен?» «Мен бу муъминлени харлы тюгюлмен, мени бир яхшы уланым бар», — деп айта. «Мени харлы тюгюлмен», — деп. «Мени уланым бар, палан базарда четен согъа», — деп айта. «Шо Къуран охуп биле, Къуран охуп, магъа багъышлап тура, Аллагьым, мени къабурда атамны даражасын оьр эт, Аллагь, атамны ругьуна етишдир», — деп айтып Къуран охуй. «Шондан гелеген зат мени бу затлагъа, халкъдан гелеген затгъа харлы этмей мени», — деп айта. «Вагь, Аллагь, биз эртен мени уланыма сен тургъанда барып салам айтарсан мени уланыма», — деп айта. Эртен бу тургъанда бу баягъы юхусундан уянгъан заманда базаргъа багъып чаба, палан базарда деген чи дагъы. Бара, излей, къайда экен четен согъагъан. Таба, къараса, четен согъа туруп жагьил улан, гюр-гюр деп Къуран охуй, четен согъа. «Ассаламу алейкум». «Алейкум салам. Сен кимсен?» «Мен паланман, палан». «Я, оьзюнг тербене, не этесен?» — деп айта. «Валлагь, мени атам оьлген эди, шо атамны ругьундан Къуран охуйман мен», — деп айта. «Сагъа Аллагь рази болсун», — деп айта. «Мен тюнегюн сени атангны гёрдюм. Нече де рази бар эди атанг сенден», — деп айта. «Атанг бай, — деп айта, — пача йимик сенден гелеген затдан», — деп айта. Шону йимик, къардашлар, ай, муъминлер, къабурлагъа нече тавлар чакъы гюнагьлар булан гирсе де, тавлар чакъы гюнагьлар булан гирсе де, муъминлени дуасы булан, садагъасы булан, истигъфары булан, къыямат гюн магьшарны майданына чыгъагъан заманда, бары да халкъланы тургъузагъан заманда, гюнагьлардан тап-таза болуп, тап-таза болуп, бир де гюнагьы ёкъ кюйде чыгъар деп айта. Бу биз этеген зикрулар да бу оьлюлеге пайда бере. Биз охуйгъан Къуранлар да пайда бере. Жамаат, жуманы бизни тиргизмеклик де пайда бере. Бу аталарыбызгъа, аналарыбызгъа оьлген сонг буланы биз ташламайбыз, ташламакъ ярамай, оланы эсгере турмагъа герек. Бизден сонг, бизден сонггъу балаларыбыз бизин де эсгереген кюйде, оланы да иман ёлда, дин ёлда, Къуран ёлда къойма герекбиз. Гьали бугъар бир де къоркъунч ёкъ. Уланы Гьюсейин, алим, бир яндан имам, иншааллагь, булайлар дагъы да бар. Аллагьу Таала савлукъ берсин уланына. Бу илмуну гечмей, жамаат, Жюнгютей жамаатгъа къалгъан Абдуллагь гьажи болуп, къалгъан дагъы Ислам гьажи болуп, жюнгютейли охугъан яшлар бар. Илмуну да артдырып, динни де яйып, тангала къыямат гюн бир-биревге беклешив бола, онда къыямат гюн беклешив болмайгъан кюйде. Не беклешив бола? Алимлерден дав эте, не этединг мен гьали, мен кёп гюнагьым да бар. Къайда барайым мен? Айтгъанмысан, дюньяда турагъан заманда тюзлегенмисен, уьйретгенмисен, намаз къылар эдим, ораза тутар эдим, Къуран охур эдим, яшларымны уьйретер эдим, дин ёлда болур эдим. Бугюн жагьаннемге янмас эдим, барып агъач йимик гьали мен затда жагьаннемде ягъаман. Магъа уьйретсенг ярамаймы эди дюньяда турагъанда деп айтып, Аллагьу Тааланы затыны алдына баргъанда къоркъуп, жагьаннемни де яллайгъан, жагьаннемни де гёргенде, женнетлерде уллу ниъматланы да гёргенде, талайлы муъминлени де гёргенде дав эте деп айта. Шо гюн дав пайда бермей. Бугюн онгарылма герек. Гьар ким оьзюгер оьзюню къабын, оьзю яхшылыкъ къабын толтуруп барма герек. Къардашлар, Аллагьны алдына баргъанда мен не булан гелдинг деп, валлагь, мен жамаатгъа юрюдюм. Мен сагъа къуллукъ этеген къуллардан эдим. Иман салгъан къуллардан эдим. Расулуллагьны герти этдим. Къуран охудум, жамаатгъа юрюдюм, жумагъа юрюдюм. Яшларымны имангъа, исламгъа тюзетдим деп айтып, шулай сёйлейген, Аллагьны алдына баргъан заманда бети ярыкъ, ярыкъ кюйде болмагъа герек, къардашлар. Онда суал бола. Къардашлар, суалны ери олар, къыямат гюн. Сизге, Жюнгютей жамаат, гьар заманда да абурлу жамаат, гёресиз, эски межитлени арасында Жюнгютейни межити йимик арив, бийик эски межитлени арасында ёкъ. Гьали де шулай сыйлылыкъгъа етишмеге насип болсун сизге, я Аллагь. Амин. Алимлеригиз де бар, арив, гьакъыллы, башыгъызда адамларыгъыз да бар, тынглап. Я Аллагь, барыбыз да женнетде бирче болайыкъ. Бу оьлген оьлюню гюнагьларындан да гечсин, бизден де гечсин, Аллагь. Алимлеригизге тавфикъ берсин сизин, я Аллагь, охутмагъа, уьйретмеге, тюз ёлгъа тюзлеме, намазгъа, динге. Тангала къыямат гюн Аллагьны алдына баргъан заманда гьукму болмайгъан кюйде болсун, я Аллагь.